warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Sri Pertiwi. Kali ini saya akan sharing mengenai terapi pijat untuk anak dan bayi dengan kondisi batuk pilek. Nah, sebelumnya perlu kita ketahui bahwa kondisi dari batuk pilek pada bayi dan anak tidak semuanya memerlukan pengobatan konvensional atau terapi obat kimia, tapi juga bisa dilakukan dengan pijat. Asalkan kita tahu area mana yang boleh dipijat dan tekniknya seperti apa. Namun syaratnya kondisi batuk pilek anak ini masih stadium dini dan tidak dibarengi dengan demam. Jadi pijat terapi ini tidak boleh dilakukan pada anak dengan suhu lebih dari 37,5 derajat Celcius. Artinya sebelum dilakukan pemijatan, kita harus periksa terlebih dahulu suhu daripada bayi. Lalu area mana yang bisa dipijat untuk batuk pilek? Kita fokus pada 3 area saja. Yang pertama area muka, yang kedua area dada, dan yang ketiga punggung daripada bayi. Sebelum dilakukan pemijatan, yang harus dilakukan adalah perhatikan kuku, ya. Jangan sampai kuku kita melukai daripada kulit bayi. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, jaga kebersihan. Sebelum melakukan pemijatan, lakukan cuci tangan terlebih dahulu. Kemudian perhatikan area suhu ruangan. Apakah terlalu dingin atau terlalu panas, gitu ya. Jangan menyalakan AC ketika dilakukan pemijatan pada bayi, terutama ketika bayi dalam kondisi tidak memakai baju, gitu ya. Lalu kemudian siapkan minyak. Untuk terapi pemijatan batuk pilek sendiri boleh menggunakan minyak telon. Dan yang menjadi catatan adalah area yang memakai minyak untuk pemijatan hanya area dada dan juga punggung, ya, tidak untuk muka. Jadi hindari penggunaan minyak pada area muka. Dan jangan lupa lakukan emotional release terlebih dahulu dengan meminta izin kepada bayi sebelum dilakukan pemijatan. Selanjutnya yaitu teknik pemijatan yang dilakukan hanya dengan usapan lembut dengan sedikit penekanan saja, gitu ya. Bukan pijat yang harus ditekan-tekan seperti ke bapak ibunya, gitu ya. Kalau pijat untuk dengan penekanan yang tinggi itu hanya untuk orang dewasa saja. Kalau bayi cukup dengan usapan lembut, ya. Kalaupun perlu penekanan sedikit saja, gitu ya. Mungkin itu saja penjelasannya. Kita lanjut simak ya teknik pemijatan terapi batuk pilek pada bayi dan anak. Teknik yang pertama yaitu pemijatan di area wajah, dimulai dari pangkal hidung ke area bawah mata, kemudian disambung ke belakang telinga dan bertemu di area belakang dagu. Jadi dari pangkal hidung ke area bawah mata, lanjut ke belakang telinga dan bertemu di area bawah dagu, ya. Teknik ini dilakukan sebanyak 8 kali setiap satu sesi pemijatan. Teknik yang kedua yaitu melakukan pengetukan dari mulai area sisi hidung ke area pipi bawah, ya. Area sisi hidung sampai ke pipi bagian bawah. Teknik ini dilakukan secara memutar dan dilakukan sebanyak 8 kali setiap sesi pemijatan. Selanjutnya yaitu teknik memijat memutar dengan sedikit tekanan dari area cuping hidung ke pipi dan bertemu di bawah dagu, ya. Area cuping hidung, kemudian ke area pipi dan bertemu di bawah dagu. Ini dilakukan secara memutar atau spiral, ya, dan dilakukan sebanyak 8 kali setiap satu kali sesi pemijatan. Teknik yang selanjutnya adalah teknik pijat dilakukan di area dada. Yang pertama yaitu teknik pijat kupu-kupu, di mana teknik pijat kupu-kupu ini dimulai dari dada bagian tengah menuju ke bahu dan kembali ke dada lagi, ya. Sama dengan teknik yang lainnya,
Teknik pijat kupu-kupu ini dilakukan sebanyak 8 kali setiap satu sesi pemijatan. Selanjutnya, dilakukan pemijatan menyilang dari bagian dada tengah menuju ke bahu kiri dan kanan. Ini dilakukan secara bergantian menggunakan tangan kiri dan kanan, dan dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap satu kali sesi pemijatan. Lalu lakukan pemijatan dari bagian dada tengah menuju ke arah kiri dan kanan. Ini dilakukan untuk membuat sistem pernafasan bayi menjadi lebih rileks dan bayi merasa lebih nyaman, tidak kesulitan bernapas. Karena kebanyakan bayi mengalami kesulitan bernapas ketika dalam kondisi batuk dan pilek. Kemudian lakukan teknik pengetukan di area dada bayi dengan teknik memutar. Ini dilakukan sebanyak 8 kali hitungan. Selanjutnya, lakukan pemijatan di area skapula atau bahu bayi supaya bayi merasakan lebih rileks dan lebih nyaman selama dilakukan pemijatan. Sama dengan teknik yang lainnya, teknik pemijatan pada bahu ini dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap satu kali sesi pemijatan. Lalu langkah selanjutnya yaitu posisikan bayi tengkurap dan jangan lupa untuk memposisikan kepala bayi agar bayi tidak merasakan sesak nafas. Selanjutnya yaitu dengan menggosok punggung bayi secara perlahan menggunakan kedua telapak tangan bergantian kiri dan kanan. Ya, ini dilakukan supaya dahak yang ada di dalam paru-paru bayi bisa keluar. Biasanya nanti ketika dilakukan teknik pemijatan ini secara otomatis ingus daripada bayi pun akan keluar gitu ya. Lanjut, lakukan pengusapan pada area punggung dimulai dari leher sampai ke bokong. Dilakukan sebanyak 8 kali hitungan dan kemudian dilanjutkan dari arah leher menuju ke arah kaki. Pemijatan ini pun dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap satu kali sesi pemijatan. Selanjutnya, lakukan pemijatan di area sebelah kiri dan kanan tulang belakang. Jadi bukan di area tulang belakangnya, tapi di antara tulang belakang bagian kiri dan kanannya ya. Lakukan pijatan secara memutar ke arah luar ya, dari mulai pinggang sampai ke arah bawah leher gitu ya. Pijatan ini dilakukan untuk merangsang imunitas bayi supaya batuk pileknya reda dan tidak terjadi infeksi sehingga tidak terjadi demam. Seperti biasa, pemijatan ini dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap satu kali sesi pemijatan. Lalu, lakukan pemijatan dari area tulang leher ke arah bahu, ya, kiri dan kanan. Dilakukan sebanyak 8 kali hitungan dan dilakukan penekanan lembut supaya bayi tidak merasakan kesakitan. Selanjutnya, lakukan pemijatan atau mengusap bagian punggung dimulai dari pinggang bagian bawah menuju ke bahu dan kembali lagi ke pinggang. Pijatan ini sama dengan yang lainnya, dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap satu kali sesi pemijatan. Jangan memberikan tekanan terlalu tinggi ya, tapi dilakukan pengusapan secara lembut saja. Terakhir, lakukan pemijatan dengan membentuk segitiga menggunakan jari telunjuk dan juga jempol tangan kiri dan kanan.
Pemijatan ini pula dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap 1 kali sesi pemijatan. Terakhir yaitu lakukan pengetukan di area punggung dimulai dari bagian pinggang ke atas sampai bagian leher dan kembali ke pinggang lagi secara memutar. Gerakan ini pun dilakukan sebanyak 8 kali hitungan setiap 1 kali sesi pemijatan. Sebagai penutup dari rangkaian pemijatan ini, lakukan sentuhan lembut dari mulai kepala ke seluruh tubuh bagian bayi hingga ke bagian kaki, supaya bayi merasakan ketenangan dan lebih rileks. Nah, itu dia terapi pijat yang bisa dilakukan untuk mengatasi batuk dan pilek pada bayi dan anak ibu dan ayah di rumah. Kalau misalkan ibu dan ayah di rumah ragu untuk melakukan pemijatan secara mandiri di rumah, boleh ya langsung saja datang ke Pertiwi Mommy Care and Baby Spa atau bisa hubungi nomor di bawah ini dan bisa dilakukan kunjungan home care. Bye!